2020 es el año que nos robaron, este es el año que nos encerraron, el año en que perdiste tu bar o que tu pareja cerró su tienda o el que tu hermano tardó 7 meses en cobrar un ERTE y no tenía ni para comer. O peor aún, el año en que murió tu padre o tu mejor amigo por culpa de un puto virus al que nadie había invitado a la fiesta. El año que nadie merecía y en el que nos cayeron encima todas las plagas de Egipto. El año en que nos han quitado todo. Los besos y los conciertos y los abrazos y los orgasmos y las citas de Tinder y hasta las ganas de vivir. Porque ha sido el año en que todo el mundo podía morir, aquí y ahora, sin cita previa ni acuse de recibo, sin entierro ni despedida, sin aviso ni honores en la partida, por algo tan pequeño y tan microscópico que se coló en nuestras vidas sin que lo viéramos venir. Como todo lo malo, como todo lo jodido, como todas las montañas inescalables y los túneles kilométricos y tan oscuros que en lugar de túneles parecen agujeros negros que están ahí para engullirnos, como toda esa mierda pasará y llegaremos a la cima y cruzaremos al otro lado. Es cierto que algunos se quedarán por el camino, de hecho muchos ya se han quedado, pero otros lo conseguirán. Y ahí caeremos en la misma trampa de siempre, nos olvidaremos del peligro. Y ese peligro no es el coronavirus, que también, ese peligro es olvidar que antes de morir hay que vivir. Es que antes de que te destroce el virus, o el cáncer, o un resbalón en la ducha, o un camión que se despista por la carretera y te hace añicos mientras entrenas en bici un martes cualquiera a las 12 del mediodía por la Nacional 2, antes de eso hay que disfrutar, y hay que correr, y hay que apretar, y arriesgar, y empujar, y empotrar, y ganar, y perder, y aprender, y errar, y saltar, y vivir, y disfrutar. Joder, que a eso hemos venido, y todo lo demás